Сүрэхпитигэр өрүү эн бааргын учууталбыт Анна Трофимовна. Павлова Анна Трофимовна 1975 сыллаахха үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн төрөөбүт дойдутугар начальник кылаас учууталынан ананан кэлэр. Маҥнайгы күннэриттэн үлэтигэр кыһамньылаах, киэҥ билиилээх учуутал быһыытынан биллибитэ. Айымньылаахтык үлэлиир учуутал баай педагогическай опыта улууска киэҥник тарҕаммыта. Наставник быһыытынан бэйэтин киэҥ билиитин эдэр учууталларга тириэрдэрэ. Кини көҕүлээһининэн кыра кылаастарга Занков сайыннарыылаах үөрэх системата нуучча тылын предметигэр киирбитэ. Өр сылларга иитэр үлэ завуһунан, профком председателинэн ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Эргиччи талааннаах учуутал этэ диэн сыаналыахха сөп. Ыллыыра, үҥкүүлүүрэ, спордунан да дьарыктанара. Сүрэхпитигэр өрүү эн бааргын маҥнайгы учууталбыт. 1998 сыллаахха бастакы кылааска биһигини Анна Трофимовна көрсүбүтэ. Наһаа үчүгэй учуутал, спортсменка, ырыаһыт, үҥкүүһүт. Эргиччи талааннаах. Эргиччи талааннаах. Оҕоҕо подход булара наһаа үчүгэй учуутал этэ. Анна Трофимовна бэйэтэ кип-киэҥ апарылхай харахтаах буолааччы, оннуттан хараҕа куруук күлэ сылдьар диэн өйдүүбүн. Уонна куруук мичээрдии сылдьааччы. Куруук баттаҕын эринэн кэлээччи уонна үөһэ өттүнэн кэннинэн араас заколканан барытынан туттарар этэ. Заколкалара оҕуруолаах, күлүмүрдүүр игин буолааччылар, ону биһи кыргыттар наһаа ымсыыра көрөөччүбүт. Онуттан Анна Трофимовна постоянно айылҕаҕа илдьэ хааччы Онуттан учууталбыт тын кытта сиэттиһээрибит бары дьэ сүүрүү-көтүү ким учууталбытын кытта сиэттиспит ол били дьоллоох диэбит курдук наһаа былдьаһар этибит Анна Трофимовнаны кытта сиэттиһэрбитин. Онно биирдэ ол саһылга барарбытын барарбытын өйдүүбүн. Саһыл ферматыгар ким Спира ди? Спира. Спира биир саһылы ыытан кэбиспитэ уйатыттан. Ону буоллаҕына биһи кыргыттар наһаа куттаммыппыт. Ону Анна Трофимовна саһылы тутуом дии олох саһыл ферматын устун олох ынырыктык сүүрбүтэ. Ону Анна Трофимовна тутан ылбыта саһылы. Уонна олох куттаммат уа мин олох олох куттаммат эбит дии диэн тутан ылан Анна Трофимовна саһыл уйат саһылы уйатыгар укпута. Ол биир саамай өйдөөн хаалбыт түгэммит буолар. Оннуттан кылааһынан көрүстэхпитинэ даҕаны куруук ахтыбатах, санаабатах күммүт диэн суох оттон өйдүүгүн били Анна Трофимовна саҕана диэбитинэн онтон кэпсээммит тарҕа кэпсээнтэн кэпсээн тахсан киирэн барааччы. Аҥардас, аҥардас бу кини диафильм көрдөрө олорон кэпсиирэ, бу билигин миэхэ билигин өйбөр киинэ көрө олорор курдук. Туохтаах киинэни көрө олорор курдук. Кини туораттан кэпсии олорор, Ону диафильм көрө олорор. Ону дьиҥнээх кинини көрө олорор курдук кэпсиир, наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Оннуттан учууталбыт туһунан наһаа сырдык өйдөбүллээхпит, улааппыппыт да кэнниттэн куруук кэлэн, киирэн, билсэн, көрсөн, тохсус кылааһы бүтэрэрбитигэр, аттестат ыларбытыгар киирэн эмиэ алгыс тыл бөҕөтө эппит видеотын постоянно эмиэ көрөбүт. учууталбытын саныыбыт. Онон Анна Трофимовна курдук учууталга үөрэх-билии кыһатыгар үктэммиппитинэн оттон киэн туттабыт, оннуттан учууталбытын наһаа күүскэ ытыктыыбыт уонна суохтуубут. Чабыда эбэкэм барахсан. Маҥырас оскуолатын умнуллубат учуутала Тимофеев Михаил Ефимович. Михаил Ефимович Тимофеев 1998 сыллаахха Атамайга ананан үлэтин саҕалаабыта. Олус үчүгэйдик үөрэтэн, оҕо кутун тутан, түмэ тардан туризмы сайыннаран, оҕолору хаартыскаҕа түһэриигэ угуйан үөрэнээччилэр, коллегалар, төрөппүттэр дьиҥнээх убаастабылларын ылбыта. Үлэлээбитин тухары саҥаттан саҥаны саҕааччы, киллэрээччи кини буолара, өрүүтүн инники күөҥҥэ сирдээччинэн сылдьара. Айар-тутар үлэтин сурукка-бичиккэ тиһэн хас да сонун кинигэлэр автордара буолар. Норуот педагогикатыгар республика таһымнаах научнай-практическай конференцияны эмиэ бастакынан үрдүк таһымҥа тэрийэн турар. Михаил Ефимович үлэҕэ ирдэбиллээх, туруорсар, дьаһайар боппуруостарын хайаан да туоларын ирдэһэр, төлөттөрөр. Кэнчээри ыччат сайдарын туһугар күүһүн-күдэҕин биэрбит билиитин-көрүүтүн анаабыт учууталбыт буолар. Санаан ааһыахпын баҕарабын. Мин оскуоланы бүтэрэн баран, үөрэҕи бүтэрэн баран, үлэһит буолан манна кэлэн үлэлээбиппэр онно алтыспыт биир үтүө киһибит. Михаил Ефимович Тимофеев буолар. Михаил Ефимович бу биһиги төрөөбүт улууспутун даҕаны, нэһилиэкпитин даҕаны кини олоҕун-дьаһаҕын, дьонун-сэргэтин наһаа билэр этэ. Уонна хас биирдии алтыспыт, хас биирдии үөрэппит үөрэнээччитин даҕаны уонна нэһилиэгин ыччатын даҕаны Кинилэр тугунан тыынан, туох соруктаахтарын, хайдах үөрэниэхтээхтэрин кини хайдах эрэ курдары билэр курдуга. Ол курдук хас саҕа ол саҕанааҕы ыччаттарга биһиэхэ кини хайдах эрэ биһи баҕа санаабытын курдаттыы көрөр курдук наар мэлдьи сүбэлии-амалыы такайа сылдьааччытар. Уонна инники биһиги олохпутун даҕаны үлэбит хайдах буоларын хайдах эрэ сабаҕалаан билэр курдук этэ. Бу санаатахпына Михаил Ефимович наһаа мындыр, киэҥ билиилээх, муударай кэскиллээх санаалаах, суруктаах, киэҥ билиилээх киһибит буолар. Кини Биһи аттыбытыгар кэлэн тэҥҥэ сүбэлэстэҕинэ, кэпсэттэҕинэ, биһи киниттэн элбэҕи ылар этибит, сүбэлэтэр этибит. Кини биһиэхэ сүбэтэ-амата олох бу олохпут инники соруга курдук сананар этибит. Уоннаттан Михаил Ефимович учуутал быһыытынан кини бу учуутал аатын үрдүктүк сүппүт сүдү киһибит буолар. 1998 сыллаахха Маҕарас оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан алта сыл үлэлээбитим. Бу курдук учууталбыт Платонов Кирилл Иванович туһунан кэпсиэхпитин баҕарабын. Платонов Кирилл Иванович 1998 сыллаахха Максим Кирович Аммосов аатынан Саха государственнай университетыгар саха салаатын бүтэрбитэ. Саха тылын уонна литературатын учууталын идэтин баһылаабыта. Онтон ыла Маҕарас орто оскуолатыгар саха тылын литературатын учууталынан үлэлээбитэ. 1994 сылтан оскуолабыт директорынан анаммыта. Бу сыл кини иккис үрдүк үөрэҕин Улан-Үдэтээҕи пединституту психолог идэтин бүтэрбитэ. Уопсайа 37 сыл үлэ стажтаах, ол иһигэр 28 педагогическай, 33 сыл саха тылын литературатын учууталынан, 22 сыл салайар үлэҕэ сылдьыбыта. Кирилл Иванович оскуолаҕа эрэ буолбакка, нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаата үгүс. Нэһилиэк, улуус олоҕо сайдарын туһугар элбэхтик үлэлээбит, сүүрбүт-көппүт киһинэн буолар. Иванович биһиги ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына саҥа бу оскуолаҕа саха тылын уонна литературатын учууталынан ананан кэлбитэ уонна ол сылга биһиэхэ кылаас салайааччытынан анаммыта. Биһиги оттон оччолорго 14 оҕо этибит, сүрдээх этэргэ диэри мэник-тэник уолаттардаахтан кылаас этибит диэххэ сөп. Онон Кирилл Иванович кылаас салайааччытын быһыытынан хармааныгыттан сүрдээх ирдэбиллээх, онтон уолаттарга чугас буолан, этэргэ диэри түргэн баайдык биир тылы булан барыбытын түмэн коллектив буолан хаалбыппыт. Онтон Кирилл Иванович да бэйэтэ саха тылын учуутала буолан наһаа элбэх театральнай итинник оруолунан оонньуур сценкалары туруорар этибит. Холобураттан билигин өйдүүбүн ити эргэ кулууп дьиэтигэр сыанатыгар биһиги хачыгыр кэпсээнинэн туруорбуппутун, хараҥаҕа тыкпыт сырдык, кини онно бэйэтэ тэбис-тэҥҥэ биһигини кытары оонньоон сүрүн оруолу өссө кини оонньуур этэ. Кирилл Иванович кылаас салайааччытын быһыытынан олус ырааһы ирдиир этэ. Ол курдук хас понедельник аайы биһигиттэн ырааспытын көрөөччү кылаас чааһыгар уонна буоллаҕына. Туох төһө тыҥырахпыт уһун дуу, кырааскалаах кэлбиппит дуу, бантиктаах бантикпытын илиммиппит дуу, фартукпут маҕан, атын понедельниктан ураты атын күннэргэ хара фартукпут баар дуу диэн барытын хайаан да бирибиэркэлиир этэ. Ону биһи киниэхэ кини ирдэбилигэр сөп түбэһэммит эмиэ оттон кыһаллан 11 бүтэриэхпитигэр диэри Оннук маҕан фартуктаах, рюкзакпытын сүгэн, маҕан бантиктаах оскуолабытын бүтэрбиппит. Өссө нэдиэлэннэн, күнүнэн уларытар этибит бантиктарбытын. Понедельникка маҕан бантик, вторникка саһаххай, средаҕа халлаан күөх диэн оннук нэдиэлэ бүтүөр диэри кыргыттар бары сүбэлэһэн бараммыт, учууталбытын үөрдэ сылдьаарыбыт, наар оннук бантиктарбытын кэтэр этибит. Уонна оттон өссө биир улахан кини биһиэхэ этиитинэн, баҕа санаатынан буолар этэ диэн үөрэхтээх дьоннор буола улаатыҥ диэн. Кини бэйэтэ үөрэҕи олус үрдүктүк тутар этэ, ол иһин бу аныгы үйэҕэ үөрэҕэ суох киһи ханна да ырааппат диэн олох хас кылаас чааһыгар мээнэ даҕаны походтарга буоллун, мээнэ кэпсэтии да буоллун, наар аайы үөрэх туһунан кэпсиир этэ. Ол да иһин буолуо, биһиги 14 оҕо бары үөрэхтээх үөрэххэ то киирэммит, сэттэ оҕо үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ, сэттэ оҕо орто анал үөрэҕи бүтэрбитэ. Кирилл Иванович учуутал быһыытынан бэйэтин предметин олус дириҥник билэр этэ. Кини уруоктара хаһан да бэйэ-бэйэлэригэр хатыласпат этилэр уонна уруоктарыгар аныгы араас технологиялары туттара. Уопсайынан оттон саамай өйдөөн хаалбытым мин литература уруоктарын. Литература уруога буоллаҕына олус биһиги кэтэһээччибит аан аһыллан аан аһыллыаҕыттан кини бүгүн ханнык уруок буоларынан ол обраһыгар киирэн кэлэрэ. Дьэ бу артыыстаан, оҕонньор буоллаҕына оҕонньор курдук саҥаран, оҕо буоллаҕына оҕо курдук саҥаран, барытын хайаан даҕаны образка киирэн көрдөрөр этэ. Оннук биһиэхэ олус оттон өйдөнөн хаалбыт холобура буолуо. Оттон уопсайынан учууталбыт саха тылын литературатын учуутала буоларын быһыытынан биһиги бары 11 бүтэрэн баран кыргыттар эттэ кыыс саха тылын уонна саха литературатыгар туттарса барбыппыт. Ол кини хайдах олуччулаахтык бэйэтин предметигэр интэриэс үөскэппититтэн диэн этиэххэ наада. 1998 сыллаахха саха тылын учууталын идэтин бүтэрэн бараммын, мин үөрэммит оскуолабар миэстэ баарыгар саха тылын учууталынан үлэлии кэлбитим. Ол иннинэ практикабын эмиэ манна барбытым, ол иһин хайдах эрэ үлэлии кэлэрбэр хайдах эрэ миэхэ арыый чэпчэки курдук этэ. Үлэлии кэлиппэр манна Кирилл Иванович дириэктэр этэ, онуттан үөрэ-көтө көрсүбүтэ, бу мин оҕом диэн, ононтон хара маҥнайгыттан миэхэ бэйэтин алгыһын тылын анаан, бу мин туйаҕым хатарааччыта диэн олох куруук үөрэ-көтө сылдьааччы. Учууталбыт куруук биһиги биһиги ситиһиилэрбититтэн тэҥҥэ үөрээччи, бу мин оҕолорум диэн куруук биһигини олох били үөрэ-көтө бэйэтин кабинетыгар ыҥыран биһиги сонуммутун, туох кыһалҕалаахпытын, туох кыаллыбатын куруук ыйыталаһа сылдьааччы. Билигин оттон учууталбытын биһиги сүрдээҕин суохтуубут, Онуттан куруутун Ахтабыт, саныыбыт. Ахтабыт. Мин эйиэхэ сырдатыахпын барабын убаастабыллаах учууталбытын Нина Кимовна. Петрова Нина Кимовна 1998 сыллаахха Маҕарас оскуолатыгар математика учууталынан ананан үлэтин саҕалаабыта. Математика курдук уустук предметка оҕолору уһуйан туох баар билиитин, сатабылын, өйүн-санаатын уурбута. 30 сыл үлэлиирин тухары түөрт кылааска үтүө холобур буолан кылаас салайааччыта этэ. Научнай чинчийэр үлэтин математикаҕа предпринимательство иитэр үлэ хайысхаларынан оҕолору утумнаахтык дьарыктаабыта. Үлэлиирин тухары естественно-математическай, методическай холбоһук салайааччытынан үлэлээбитэ. Олус сымнаҕас майгылаах, эргиччи талааннаах, ирдэбиллээх, эйэҕэс үтүө майгылаах, барыларын түмэ тутар ураты доҕордоох учуутал быһыытын үөрэппит оҕолоро, чугас дьоно истиҥник ахталлар. Биһи школаны 2002 сыллаах бүтэриппит, 16 буолан бүтэриппит. Классный руководительбыт алтыс класстан Нина Кимовна этэ. Нина Кимовна наһаа үчүгэй учуутал, иккис ийэ, наһаа өйдүүр, өйүүр, наһаа үтүө киһи буолааччы. Математикаҕа, алгебраҕа поддержкалааччы аҕай, наһаа үчүгэй быһаарааччы, өйдөөбөтөх да темаларбытын эбиэттэн киэһэ ыҥыра-ыҥыра ыарырҕаттахпытына игин наһаа үчүгэй быһааран биэрээччи. Класспыт ол хакка математика кылааһа этэ, урукку школаҕа. Тымныы баайы класс, тымныы баайы класс ону дьэ бары эбиэттэн киэһэ муста-мустабыт классный уголокпутун оҥоро таарыйабыт ол эрдэттэн түннүкпүтүн ийэм утепляйдыы сатыыр этибит даҕаны биир тымныы буолааччы. Ону кыһын олороо эрэн шубалаах үөрэнээччибит. Ону ол хас ручкабыт тоҥо-тоҥо ол кэмнэргэ наар уус ночуобаатык үөрэтээччи доскаҕа хоруйа-хоруйа игин. Уонна походтуу игин барар барааччы, походтуу барарга үчүгэй Тэбис тэҥҥэ оонньоһооччу, биһи наһаа үөрээччибит, хата эрэ оҕолуу баҕайы наһаа үчүгэй сыһыгыраччы күлээччи. Учуутал барахсан наһаа таптыыбыт, ахтабыт, суохтуубут үтүө киһибит.